Tikulandeni pano ndi Panyasa Voice Box pamene timakhala ndi maganizo a Malawi osiyanasiyana pa nkhani makamaka zokhudzana ndi ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso utsogoleri otsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ife sitimakometsera mbali imodzi, timamulola Malawi aliyense ayankhule mokometsera chipani chimene iyeyo amachikonda ku mtima kwake. Ndiye pano tafuna tikubweretsereni zimene analankhula olemekezeka Mayi Mary Tom Navicha omwe ndithu ndi phungu nyumba ya malamulo ku Tcholo Tava, komanso iwowa ndi wamkulu wa azimayi kapena kuti Director of Women ku chipani cha Democratic Progressive DPP. Iwowa amalankhula ku Nchisi East kumeneko anali pa msonkhano wa ndale amene anachititsa ndi Mayi Twami Chimungu amene akuyesa mwayi kuti akhale phungu wa nyumba ya malamulo ku Nchisi East. Ndiye mukulankhula kwawo Mayi Mary Tom Navicha amalangiza kuti kufuna mavoti sitimachita kupempha koma kuti munthu wina chisankho china chilichonse ndi kukhala bwino ndi anthu. Akhala bwino ndi anthu moderako anthu aja amadza kubwezera pokupatsa mavoti ochuluka. Ndiye timaona kuti ayi limene ndi langizo lokuti aliyense wa ndale kuno kwathu ku Malawi ayena kuti alimvetsere mwachidwi kuti kuwina mavoti sikugawa ndalama nthawi ya kampeni koma kukhala bwino ndi anthu udera. Ndiye timati limodzi kuti tivoti Mayi Navicha analankhula bwanji ndipo akamaliza timati mutuze maganizo anu in the comment section below. Pompano Panyasa Voice Box. Paka kuliwonde kwadikira pa gate malole angalowe malole osonda panga ndekha hayalo ndikupakira chimanga ndukayika mmadi maki monso makalalika akamaba kukakhalirira pati pompo kuti iweyo ndine tili pano lero ndi anthu lero ndichita kugwada ntchito za manja anga siyankhula kwathuko talembesa anthu 42,000 koma ineyo mayi 40,000 ndibwera nayo pa 16 September. Mwayiona ndi anthu sitichita voti kukakamiza koma kugwira ntchito yabwino anthu azinena kuti sitingaluze mpinga ti uyuyu ndi zimene zimafunika. Ndiyo ine ndifuna nimulimbikise ntsikana kuti amwali mukatenga mpando kuno ku Nchisi East anthu awamve kukoma, anthu aone kusintha, anthu awalawe chitukuko, alawe kukoma kwa chitukuko. Nimulangize pano ukawina ukamayenda muzimu kali moto osakweza magalasi ayi tisali magalasi basi mkono nkumadzusa apo yenera kuyima imani wina amene ukumuyimirayo ali nchosowa chaching'onong'ono kuyima kwako amakhala mayankho osati ufulumira chani kumayima kwabwino kuchedwera anthu ako kusiyana ndi uthamangira zopanda zake. Ona uchedwe chifukwa cha anthu ako kuyima kumvetsera mavuto awo pothandiza osayang'ana nkhope osauka olemera ndi anthu ako onse wapase mayankho mofanana. Ngati wapita kumaliro kwa munthu osauka pitanso kwa munthu olemera osati ayi kwa olemera ukhaochoka kulilongwe ndi MP kubwera akakhala mzanga oti kumina ulephera kumulondola anthu amangokuyang'ana kuti basi za anthu olemera izi si bwino. Koma ukakafika iweyo nyumba yozira ukakafika nyumba ya udzu ndi kutambalala mmene muchitenje chako chili mthupi kukhala pansi kulira nawo maliro kwapita pamkono anafedo mwaperekeza kumanda pobwera satsakwiwa sifanta iyayi koma khalidwe nkulira pamene anthu akutani akulira kukondwa nawo pamene anthu akutani akukondwa akamapanga zikwati zawo taalondole ukaimbe nawo nthungululu kaimbe nawo nyimbo amene wangatala akuchimuna iwenso ndoti ukakhala wakuti wakuchimuna akamati akuchimuna akusuka ndi MP awo mwayiona amene akakhala akuchikazi ukadzukanso ndi akuti akuchikazi. Ana onse akachoka mudera umasuka ndi magulu onse umakhala wekha wakuchimuna wekha wakuchichani wakuchikazi. Koma anthu achamaziwa kuti mtsogoleri wathu akuti mvesa kukoma ukundimva kwathu tunamwali akamamva amalira